Hello guys, welcome to my channel. So karon guys, mag-post to delete gid ko ani nga video kay sayang pud nga akong i-delete diri sa ako ang phone. So may na lang ni for memories namo ni. Bahalag last year pa ni guys, pero special kayo ni para nako kay for how many years karon pa gyud ko nakasaka sa Muswan Peak. Uban sa akong bana ug akong anak. So diri while nag backline me padulong sa taas. So akong gipa take og video ang akong anak. So pasensya kay medyo shaky kayo. So nag-enjoy pud intaw nang akong anak. So pero kabalo gid ko nga gikapoy gini siya kay first time gid niya nga nag-backlight og medyo layo gid siya, as in layo. So wala pa gid mi katunga sa among padulungan. So while naglingkod mi, nag-isa-story ginagmay, inom tubig. So wala na yun nakaya sa akong anak. Nagpababa na lang gid siya sa kuha kay medyo layo, init pa gid kaayo. So ako na lang gid siyang gibaba. So nihunong na pud mi diri dapit sa may kawayan. So na daga na pud siya kay gusto lagi nga makaabot na gid sa tumoy. So na lipay pud ko kay naka-appreciate pud siya diri sa among giadtuan. So wala pud siya nagreklamo kaayo nga gikapoy gid siya, pero iya lang yung giantos kabalo gid ko nga gikapoy na gid ni siya. So diri naghapit mi, so nagmuni-muni kadali. So nga pay gihapitan akong bana, so nagtatanaw siya kay nindot lagi kayo ang view diri sa taas, pero wala pa gid mi kaabot sa tuktok pa gid dito sa may tower. Amo yung gisulit ang oras diri guys, wala gyud reklamong hay kay bahalag first time na mo ni saka diri. So antos nang gyud kay para lang gyud nga makakita gid kung unsa gyud diri naa sa tumoy. Murag paminaw nako ani nga time, hapit na gyud mi sa among padulngan. Taas nang gyud nga pasensya ang among gihatag ani kay mao lagi gusto gyud namo nga mosaka diri kung unsa gyud ang naa. So kani hapit na gyud mi guys, pero mao lagi nang makahapit ta, picture taking na pud ana. Balagi pagkapoy, sige tungas lang gihapon para mo na antos gyud, para masantos gyud. Ara mao na gyud ni ang tower guys nga nakaabot na gyud mi diri. So happy kaayo kay diri nakapagtanaw pa mi kung unsa ang nasa palibot. Mao na gyud ni ang amo ang pangandoy nga makaabot mi aning tumoy. So nindot man gyud ay kayo siya kay makita man gyud ay tanan nga mga imuhang makita imong mga balay. Unya hangin pud kaayo guys. So nagdala na lang pud dayon mig snack diri para pantawid gutom. So while sa storya naglingkod-lingkod, nagplano mi kung asa na pud mi mag-lunch. Unya naka-decide mi nga moadtog Tree Fern kay malabayan naman pud na siya pauli. So pauli na mi, pababa na mi. Katawa ang iyang amahan kay giingnan siyang anak nga mura daw siya tigulang kay nganong nagsungkod-sungkod. Kapoy gid kaayo guys, pero sulit pud kaayo ang time nga among pag-anhi diri. So mao na ni ang Tree Fern guys, diri may mag-lunch. Before mi nag-decide nga unsa among kauno, nagtanaw-tanaw pa mi diri. So naa sila yung mga cakes diri nga lami gid kaayo siya tan-awon ay, pero super yummy gid kaayo siya kay gitryan na mo, pero wala na kay ko nagdaghan pa og video diri kay gutom na kaayo guys. So diri nagtatanaw na lang mi, nice kay ang ambience nila diri. So while waiting sa amo ang gi-order, nagsoroy-soroy pa mi diri, naabot mi diri sa gawas na ani sa ilang akong anak gusto gid mo duyan. Unya gusto na pud siya mo balik kay mao lagi lahi gyud ning bata oy, kay ganahan kay silang mga buta nga bago sa ilang pananaw. Kana murag gyud nang mag-star na ang ilang mga mata, dili gyud kapugo usahay ila pa gyud awiran ang butang. So taas-taas gyud atong pasensya diri nga side kay medyo late na gyud pud kaayo mi nakaabot. Siguro na sa mga 1:45 na. While waiting paghihapon sa food, nami diri sa taas, nag-explore ning isa, balik na pud siya sa baba. Pogi ning bata gyud, di gyud kapuyo gyud ning. So taas-taas gyud pasensya ning dapitas. Og finally guys, naa na gyud among lamian nga foods. Thank you for watching. Bye-bye.